Assalamualaikum. Selamat datang di channel Yansa FM. Buat kamu yang baru gabung, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kito sekarang lagi ado di Kolam Datuk. Kemaren iseng-iseng buka Facebook, kito jingok ado tempat wisata yang menarik. Jadi kito hari ini cobo samperi ke sini. Kito datangi mak mano nian bentuk Kolam Datuk ini. Jadi pas kito datang sini, sayangnyo sudah kesorean, lah hampir jam 4.30. Hampir jam 5 lah ya. Jadi kito dak sempet nak mancing di sini. Kito cuman buat video dan foto-foto be. Buat video jugo apo adonyo ini. Dak pacak nak bagus-bagus nian karno waktu yang terbatas. Soal dio ni jam 6 nutup. Jadi di sini tu kito sebenarnyo, ini Kolam Datuk ni konsepnyo restoran dan pemancingan. Jadi kalu kito mancing, nah, dak kito dapat ikan, ikannyo tu biso kito langsung masak di sini. Atau tanpa mancing kito nak mesen makanan jugo biso. Di sini kalu kamu katik pancing, Kolam Datuk ini nyedioke sewo pancing. Pas aku jingok tadi, sewo pancingnyo 25.000. Terus kalu nak beli umpannyo 10.000, jadi 35.000. Cocok buat kamu yang hobi mancing, yang lagi pikirannyo lagi mumet lantak gawean, lantak rumah tanggo, main bae ke sini. Cocok buat ngilangi stres. Bawa modal 50.000, pacak seharian duduk sini. Bawa minum dari luar bae, dak apo-apo. Duh, kito cuman video-video mak ini bae. Cuman pesen makan bae tadi, makan dengat foto-foto. Cuaca hari ini alhamdulillah bagus. Di sini lumayan rame sih yang datang hari ini. Cuman kalu aku jingok di Facebook kemarin, di sini ini biaso dibuat wong untuk acara arisan, biso jugo acara kumpul-kumpul, reunian. Nah, di belakang itu ado lab musiknyo. Jadi kalu kamu pacak benyanyi, biso benyanyi di situ. Buat kamu yang bawa anak kecik, tolong dipegang. Kalu dak dipegang, ini loncat ke kolam kagek. Payah budak kecik ni. Ado kepalak belum berakal. Gawenyo nak ningok ikan, nak duduk pinggir kolam, sisip dikit jebur. Jadi nak dijago nian kalu kamu bawa budak kecik. Kalu bawa cewek, nah, jangan pas lagi bebala, kagek tecemplung. Pas lagi seneng-seneng, nah, dak apo-apo bawa ke sini. Jangan habis bebala kamu bawa ke sini. Pokak sejulakan ke kolam, habis cerito. Oke, terima kasih guys. Makasih sudah nonton. Thank you.